Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 12 tarík Epril 2025. Ónorare Rohingya AMCM ottú ónora bekkúnore sóiya fúnaiya zará asó, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foriyad de sáro, nizor decót talac goró. Faltu ókkolor hotá no fúno. Añárar dóil ónora dekór, buzurgó sega manúic dekíle ítaragun share goríba, like goríba, fúniba. Piyar goríyore, eçe ekka ekka lekíyo diba de, Nur Fattir killa. Ke? Foila cúrur hotá óilde, uggúa kismis diba deri. Te fañça Mog, Hindu ókkole zorai fela. Hoçé zaitam Allah, keén goittam? Mojbur, hum aadat se majboor hai yaar. Hum chahta hai, hamari chahat hai, bhaiya, hum galti na kare, hum khud bhi sochta hai. Phir bhi kya kare yaar, kisi ne kuch bol diya ho to hamara sar par junoon sawar ho jata hai. To phir hamein bhi kuch na kuch bolna padta hai, kyunki hum aadat se majboor hai. Bhaiya, galti hai to samajh liyo, kuch apna samajh ke. Phir bhi hum bolta hai, fañça zorai feli. Kiyá zora de hoi fare na? Ítarar zibá niki Sita buli hoór uggúa. Ar uggúa Hali, hár Hindu ókkolor. Fañça zora de ekkán kissá ere baitta mikká hoóidde re. Toóu Halinire, ítara Hali mani, Hali ma, zaá hoór ya. Toóu íbar beça zibá accíl, íba jadugor accíl. Cóitantte fice fice asé. Tui íbare piyar goittó de uggúa ekzon accíl. Eilla bañra mikká eriya. Tui íte fañçar cókol boni, tui ubare óite kuçót goille, ubare de asé Halini, zibá niki ítar, Halinire ma dake diri, ítar eilla gori mata diri, zar dormot ekule tar. Tóile íba zinne laiya uggúa ma no dekóra, íbare zena gori di. Sóolor cókol loiyóre, boniyóre. Étalla sóol haçi fela di. Sóol maniyó fañça. Fañça étalla haçi fela di. Bar surot, keén goittó sam, keén goittam, adot se mojbur. Honó rasta no dekír. Zeddúr fari eddúr eçé añár kissú hotá hoiya, uggúa de asé. Añárar Rohingyar bicí tokorir bas. Kiyólla añí bura hotát, bura alfazot zaito no saiddi. Añára dini, de asé giyan loiyóre solto sai, tokuwar bútore solto sai. Allaye salabok, onorar duaye. Te dini tokuwar bútore solto sai, zeddúr fari. Baki Allaye zeton raké. Toh, en hoilé añára maincóre zuban háraf goittó no sai. Yián eriya adot se mojbur. Toh keén goittám, uggúa maincé kissú hotá hoiya onora fúniso. Toh fari diyan sóoliyum. Yián onora ekka fúniba deri. Nur Fattir killa hoódde, hoódde añí Daktor Muhammad Yunus, Bangladecor Prime Minister, íba loi hotá hoiyum hoódde. Ete uggúa Roiccá saloiya. Ibá óilde kiyé Solim hoó, kiyé Háfez Solim hoó, íbare íba Háfez Solimullah hoó, íbar nam ziyán yián eri. Toi íbaye hoódde añár personal zatir uore, añár halotor uore íbaye uggúa hámla dedde eriya. Toh añí honó íbare yíanor fóti moti rod gorí no faridde kiyólla. Añárar Arkan Taimor director or fóti zaiyóre ítar ekká dui ottó bát háilam. Añáre dhaki nigil de añí giyí de no. Duibar ma dui ottó bát háiyi tóile añí Bát inor gun age uñzi fela forer. Yar baade kiccú hoilé hoi faridde re, bát ziín háiyi duiyottó óite fare, no duiyottó, hámaka duiyottó óibo. Tóile inor uñzi fela forer. Iín uñzi baade kiccú hoilé hoi farir na, añí nizam mari táki zeton fari eton onora sóna. Añí théla garit loiya. Añí bóle théla garit loiya. Mukamma hotá bái táki firibi. Toi hoitó no saidde. Toratori juwab di félai yián hoilé ekkán yián, ibálla ekkán giya hor kiya tarikka dua gorí bát háilam. Toi bát inor giya uñzi fela forer, noóile añí ehón hoi felaiyum. Toi añí théla garit loiya bóle. Bangladecor Prime Minister Doctor Muhammad Yunus loi hotá hoiyí, ibáre añára sóoli no zani de dólla tará duniyare sóoli félaiye. Tuáñrattú sinta gorá no foribó. Prime Minister hoódde. Prime Minister mazé huruf hoówa yián hoói no fare. Hoói farilé uggúa manúic 18 edde 19 forok gorí faittó. Hodún? 18 edde 19 forok gorí faittó. Age zaiyóre hoiyúm iín. 18 edde 19 forok goillé, forok gorí zanilé, tóile Prime Minister hoódde yíanor huruf hoówa ot faitó. Toi íbaye hoódde maincóre hotá buzón né. Toi hoódde fúno. Etto boro uggúa gom manúic. Tuáñra ibár kodor no buzó re, tolla añára dóri félai de. Nur Fatti gille hotá hotá no. Ete zodi endilla misá hotá hoódde óile, en gorí zodi biri fuain fala foredde óile, en gorí zodi nizor fet fala foredde óile, tóile endilla zindigi añára halak gorí felo na. Hotá hoile. Yá duibar óiye yá añár halotor uore. Foila hoódde añí théla gari mari diyé, personal hoiló, koumi hísabe no. Yá hoódde, éilla misá hotá hoi beçi boin fala foredde óile yó ekká hoiló. Duiyottó bát háiyi, añí duibar bordac goijjí yá. Aijjó juab no di. Óto baade juab diyum. Ar honó bordac gorí no faille aró bordac goríyum. Ene. Nalagér hotá yián. Koumore duka diyaré bekaida media banaiyaré. Tui hoó de añí bála manúic, hoó de fozor nuwaz sori, hoó de Allar haram modde táki de. Fozor nuwaz sori 200 tiya fata fata ta goddé, yián tui video ibá loi. 17 minit 22 sekend video ibá loi tui sabut diyos. Fozor nuwaz sori de manúic ín. Bekkún Allar fanat táki de no. Her beci issa manúic cóitanor fanat modde zagói. Kiyá? Yián maincé no deké, maincóttu, bar surot elóm yián táile táile, no táile no táile, Allah hoódde Kuranor modde. Zibá uggúa fozoror nuwaz foijjé, íbar fura din zimma Allar átot. Yián de Allaye hoiyé de hotá. Yián eçé huni kiyé no. Tóile zibá ibáye hotá hoór, fozoror nuwaz fore de eçé manúic ín beci issa cóitanor fanar mazé táke de hoódde. Sóiya Allar hotá yiánoré haçiyóre íbar eçé liyécce de. Mani ibáye uggúa nelailó de eriya ayat. Ibáye uggúa nelailó de. Mani ki hoódde? Allaye hoódde ki manúic íba añár zimmadarir uore, fozoror nuwaz foijjé de íba. Toi ibáye hoitó saádde ki, beci issa cóitanor zimmadarir uore táa de. Tóile ar Allar gán roiló né? Ekkán ar roiló né? Keén? Tóile yá ekkán, yián honó maincé no sinér. Ibáye Allar ziyán ekkán ayat asé, Allaye ziyán ekkán zimmadari loiyé, yiánottú becbák haçiyóre ibáye cóitanor fargai diyé. Allattú hári loiyóre. Fúno. Tuáñra zanoyó yián. Mane? E toddúr misá hotá hoódde to. Mane, Nur Fattori killa. Tuñí de ze misá hotá ki hoilá, ze misá hotá loiyóre video banai tuñí fuain falor, tuáñr lage halali rizik na harami rizik? Fusár loi sai, alem ókkol tuñí fusár lo. Moulovi. Yá tinbar yé fitino, ódode zatir uore hamla de dua, mani personalor uore. Rajnitikor hotá, rajjonitir hotá, rajjoniti tana juab dibo. Manúic uggúa rajjoniti tana juab dibo de. Mani decór ham gorédde, decór hamor juab dibo de. Personal attackor uore no. Zeçiyar hotá eçe, apna zagat sóiyi táa foribo. Manúicor rajjonitir. To kissú manúic sóiyi no táke, Agor zodi ibar uore bari nise halka óile sóiyi no táke. Toh iba ya gaza gaza, ya, in mar diya. Ya tin bar sair bar maijjiya, bad diyo toh hái edin añí aijjúdda, eddur aigiyói. In buçu gun neli zaibói diya. Yián añí nelai dir. Nelai di félai iman goitte goitte. Moloi hoó diba loiya, alem hoó diba loiya. Ibar zindigir mazé Allah zane góror gin loiyóre, góror fuaindor maa tañr loi gom asé né. Mogor hono manúic, Jaliyat ola, ARU ola, fordon, fordon, hono maincór, kemot asé de manúic ín, decót asé de manúic ín, uggúa foicá ola, uggúa gorib, uggúa matát uiththé de manúic, uggúa dase moulovi banna boijjé manúic, uggúa mastor banna boijjé de manúic, uggúa, hono manúic fordon, fordon ibe bejjiti no goré de. Ya sóna, ya, yó moulovire de, alemore, moulovire féler, alemore tuler de abbara. Aleme, al ulama warasatul anbiya. Al ulama warasatul anbiya. In fodot. Al ulama warasatul anbiya. Warasatul anbiya. Ibare diballa hoó de Allah nobi hoó de. Ar warisdar in. Alem hoó de iba warisdar. Ar Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mane, tóile iba tará fura koumore baçibo de, dinor hotá baçibo de. Alem ziba hoó, mane, iba baroiya ókkol, al ulamau warasatul. Tái tái hoçé añzi zagói, arang ekka gorí hom falla, tái tái añzi zagói, yián abar yad goré dibo. Etolla nizam maita de. Anbiya. Ar moloi ziba hoó, iba loiya. Ete ma besa forok, zi besa forok. Dekó né? Tar koum besa forok, dekó né? Tare besa forok. Dekó né? Ete zargói. Bisiyare te loibo dibo, ite moloi. Zargói. Zeni ar fatawa moloi asé. 20 tiya dile rui de, 30 tiya dile hári de. Iba moulovire félailo diya. Tóile añí yián loiyum de Nur Fattori Killare. Ya bara gi arere. Ar bútore gorí, kiyá ya bekkún hái óiye, ar hono manúic baki nai. Bútore, bare, ziyata manúic, mora manúic, neta manúic, keta manúic, hono manúic baki nai. Ya morole cúru goijjé de, moror intu abar bútore goli moto moulovire sat dilo, ya fitin, yián kagori tiya, ya mikká, ya motor, ya, yián abar dil morore dóilla diya. Tui edún duka diyare, futi bori bori yare. Tui de koumor zehen, koumor zomin loiyare kélaila. SSC. Tuáñr koumor bútore zodi hókumot táito, tuáñr koume zodi SSC zani faitto, tuáñr edún misá hotá hoó de SSC r uore zodi mehénnot goríyare, te ziyánot táko yíanor mazé zodi tuñí koumor mind ore hóraf gorí diyan zanai di faille, tuáñr zindigi hondilla hálak óibo de tuñí kanun buzí de dóra tuñí zano. Sóna. Ya, tui uggwá fasek. Innal munafikina fid darkil asfalin. Iba tuáñre hoó de riya. Hotá. Ya, fitina aiccé diya. Wallahi, keén goittám, óidin ekzone mariyóre hobor sán gólai dil. Firiz ókkole hoódde tui eçé kiyólla boi táikkos. Beinna 6 baze tottí modorasat za foribo hámaka. Keén? Tuáñra gurufottí bekkúne ikká tikká de telifón maijjé, tuñí mori giyógoi bóle en hoór. Te tui eçé boi táikkos en goiyóre, forennan fitin gaar mazé théli de, añí beinna foin loi zaidde, yára beggúne hoódde tuñí mori giyógoi de en hoór, yá ite hoódde munafek en hoór. Duniya yíanot Allaye honikiyóre elóm no de de, honóggua maincóre munafek hoibolla. Ibare elóm yián no de. Honóggua maincóre. Acóngka, arombódda. Bade no, ya fitin hoói zargói de, munafek hoódde. Bana bana hoódde tui. Nur Fattori gila tuáñre hoódde. Mane, tuáñr midiyar uore Allah lanat. Ikkene? Hindilla midiya no salaiyare tui. Tuáñr gari salaiyare, bát hoódde tuáñlla halal riziki ba. Misal asé. Ar midiyar uore Allah lanat en hoódde. Toh, ó Doctor Yunus sáb loi hotá hoilam de, hotá yián ekkena gorí ere hoite hoite ar hotá bordac gorí fare, bordac gorí no fare. Ei, akérottí telor faitte bang gorí, budur gorí de asé, fari giyé de. Ar rai no fare de. Yar asé añár midiyar uore, añí munafek, añár midiyar uore Allah lanat en hoódde. In. Midiya in salai tui nizor hotá nize ekrar goro, hotá añí kissú misá hotá hoór. Yar baade tuñí hoódde añár hotá tuáñra biccác goró ar no goró, tuáñrar hotá ar sónga biccác diya no foribó. Tuñí Daktor Muhammod Yunus loi hotá hoi faredde, héddur ki betar? Emotta añár hotá tuáñra en udda edún maincé fúnor, Allah jazakallah khair. Banai banai hotá no hoilé, sirif Kuranor hotá iye, duniyair mazé Kurane zeén hoiyé, en hoó foribó. Saiyó, ikká ita to elóm, añí itattú bákai de, itar górot bákai de, añí inor bodola di félaiyi itare. Inor bodola di félaiyi, tóile añáttu honó ar itare córma no forer. Yián tulota kissú hoi zai indiri. Toh, añáttu ziyán Tor ma, ito hoódde, aró hoódde, hoódde. Ki hoila? Ze misá hotá loi video banai tuñí foin falor. Tuáñr lagi halali rizik na harami rizik? Fusal sai, alem ókkol di fusal lo. Moloi ókkol di fusal no loiyo. Moloi hoó diba loiya, alem hoó diba loiya. Ei yo. Aleme, al ulama warasatul anbiya. Allar nobir sóhi hadis. Al ulama warasatul anbiya. Añár koumor bútore zodi hókumot táito, tuáñr koume zodi e siccán zani faitto, tuáñr edún misá hotá hoódde siccánor uore zodi mehénnot goríyare, de ziyánot táko yíanor mazé zodi tuñí koumor maindore hóraf goródde yían zanai di faille, tuáñr zindigi hondilla hálak óibo de yían tuñí kanun buzí de dóra tuñí zano. Kiyá? Tuñí uggwá fasek. Innal munafikina fid darkil asfalin. Íba tuáñre hoó de yían. Hotá banai banai hoó de tuñí. Nur Fattar gila tuáñre hoó de. Mane, tuáñr midiyar uore Allah lanat. Hindilla midiya no salaiyore tuñí. Tuñí banai banai hotá hoór en hoódde sirif Kuranor hotá baade baki hotá beggín banaiya, banawoti. Itattú elóm inna diya taile itín hoó de. Ar añí barbar, barbar hoói de añí sída maincór bútore no. Sída maincór bútore no. Toi maincé hoó de tuaiyóre moré dóre gai, abbai dabbaiyóre. Hoó de banai banai hotá hoós. Eke hotá banaiyóre hoó no foribo né, hoóñjjaiye doo bana. Ói ki no? Hoóñjjaiye doo bana. Kontraktari gorí loile ite gór bana, rasta bana. Toi añí hotá banai diri, banai banai no hoóiyore, añí ar keéngorí hoitám, uzu banaiyóre hoói de eçé yó. Banai hoói de, uzu banaiyóre hoói de, beci issá. Beci issá uzu banaiyóre hoói de. Banai banaiyóre hoós. Duniyar mazé sirif Allah Rosulor hotá, Allar hotá ar Rosulor hotá. Inor mazé zora borabor banawot goijjó, finish dinottí. Ar bad baki hotá ziín asé, iín bekkín banawote banawot. Bekkín banawot. Ite iín dó hoinó are, añí itar hoó felaiyum. Ato ene. Misá hotá no hoi. Midiya salaiyóre tuñí nizor hotá nize ekrar goró, hotá añí ene kissú misá hotá hoóir. Yar baade tuñí hoó de añár hotá tuáñra biccác goró ar no goró, tuáñrar hotá ar sónga biccác diya no foribo. Tuñí Daktor Muhammod Yunus loi hotá hoi faredde, héddur ki betar honti asé, tuñí héddur fonda hotá hoór boijjó, tor ma. Añára te hoódde Daktor Muhammod Yunus loi hotá hoódde, héddur fonná hoçé foijjó sénkor. E digiri hoçé asé sénkor, fúnic aró. Mehénnot gorí fonná forai hoódde, tala in tuáñra hoódde, añí inóttu fucá amai de. Fonná hoçé foijjós? Ki foijjós fonná? Digiri fonná loiyós? Digiri hondi loiyós? Há? Tui edu Daktor Muhammod Yunus loi hotá hoi faredde, hédun fonná hoçé foijjó sénkor. Ite hoódde. Ar eggúa yar age Rengunottú eggúa fua aiccí. Yián toi yó 10-15 bosór age eriya, Iliyas buli hoitó. Ar eggúa hoóñjja maincór egana, hás. Añárar modde fulu mecinor modde, dase kompiutar mecinor modde ham goittó. Toi duniyar aró zon manúic uggúa Mongdur fua, añára Salibarangor, ar uggúa Rengunottú aiccí de. Duniyar barabari diye helbari gorédde duniyar. Toi ite de Rengunor ibáye 10 kelas fori aiccí, 10 kelas fas gorí aiccí. Ite te gal salu. Óta, te dui tin kelas foijjé endilla ari. Añárar farattú zibá aiccé íbaye. Aññí así. Ódot. Te añárar farattú zibá aiccé íbaye hoódde, hoódde, toddóil 10 kelas foriyóre guru soradde hoór. Añárar farar mazé guru soradde. Asolor mazé ekka sali farar mazé 10 kelas cóf fuain ekkana bec, macállah. Allaye diyé elóm, ma babottí don sompottí asé, foraiyé. Aró beci gorí douk, amin. Te, óite hoódde, sali farar gorí beiye hoódde, toddóil 10 kelas cóf fuain hoódde, 10 kelas fonná foriyóre, fac goríyóre hoódde, añárar farar mazé hoódde guru soradde. Óite Rengunor fuain beiye hoódde, híin toddóil gurure soradde hoiyé. 10-20 bosóror foóra no zadde hotá. Haddóil guru, toddóil duténga gurure soradde. Hotá buzá foribó. Toi mani uite hoódde guru soradde, ite hoódde guru soradde, toddóil duténga gurure soradde hoçé eskulor mazé. Fonná foradde, ite hoódde eskulor mazé fonná foradde, toddóil duténga guru ziín asé, híinore insán banadde. Toi ite Solimore hoóidde, aññí tolla buliyóre Doktor Muhammod Yunus Nobel Prize faiyé dé, íba zibáya tolla buli. Koumor ainna elóm olla buliyóre no. Kiyá tui kuriyar dañçar uddá goni no zanodde manúic. Alhamdulillah, aññí to yáttu beci zani. Tui kuriyar dañçar goni no zanos. Toi en hoilé tui Prime Minister hoiyóre eçe huruf hoó asé, hoi no zanos. Aññí tor górot giyé dé recording, mobailor video camera sola toré cíkai dilam dé. Aijjó huni giyé toré zaiyóre fusár goillé, añctho edde no forok gorí no faredde beça. Te tolla, tolla buli mui ki Nobel Prize faiyé dé Doktor Muhammod Yunusor. Yunus aññí tolla buli. Oinno maincólla zene bok. Keén? Yián aijja lóti manir. Ke tui kuriyar dañçar forok gorí no zanos. Kurire kuri buli tháros, añçárore ací buli tháros. Keni gorí baade toré dahái diyum yián. Abbar golot óiye fán laiggír ar, abbar añçárore Ruáingga hotát zaiyóre ací en hoiyós. Keni gorí kiyá lagis? Tui eddur boholom anfora bolot. Ótoi ene, tui añáre munafek daki beras, aññí toré ekka gorí ore hoi no fari na, añáttu honikiyór beça zamai ówa no forer. Kiyólla, añáttu góror mazé ala dile sosokka bou asé. Tái kiyólla, tái hoddún ekka. Dum misá hotá hoi hoi koumor mind loiyaré kéla hoddé, koumor ekkán. Aññí misá hotá hoilé, aññí asá hotá hoilé, aññí honikiyór górot loi zaiyóre to hono no digói. Uggwá manúic video ekkán fúnile, kintu kissú Hindustanor Hindi film, billion, billion, trillion maincé sar. Eçe hók hotá honnúa asé dé niki? Nái. Kiyá mare de ín óite lare de ín foijjonto beggún misá hotá, toóu saádde no, kiyá gom laadde wa. Toóu añárgún saiyóre gom laadde ri. Honikiyótti gom laadde óile sar. Te ki añáttu eçe misá hotáre hók hotá hoó, hók hotáre misá hotá hoó, duniyanore milawot gorí banaiyóre fúnaiyóre añáttu ki eçe házzer fua, toré íba no hoiddé ri, añáttu ki eçe házzer fua biya gora foredde, añáttu górot bou uggwá asé, íba dó zara no zar, aññí ar uggwá kiyólla aním toré íba. Añáttu ki hána summa nai gorí, sari dahátte kuittaiyóre sola fore. Ka hotár hotá ar iya, ar dóri hoile moto, to mumikká zaisá. Tor fuainde elóm foijjé, thík asé. Eé? Lekin tui no. Lekin tui no. Hodú. Hodú dana uggwá lagaile gas ekkán fuçe. Yíanottú hodún hodú dóre. Hodún no dóre. Hodún hodú dóre. Tóile dóre de ziín hodú asé yá, hín maincé há. Tui uggwá óiyodde bokkodur gas. Hotá buijjó? Bokkodur gas. Toi tor íntu hodún hodú, ikká aga giyé, ikká aga giyé, hodún dóijje, hodún ekka lamba mikká óiye, hodún bañcí maijja mikká óiye, to uggwá duwá sáf óiye, dóijje deri. Tar mani endilla no. Hínor dóil tui no. Hínor dóil tui no. En kiyal goris. Aró fún. Hakikot zindigi loi kéla de. Tóile jununi. Zendilla doura, tui endilla dourar fua no? Tui endilla doura. Dourar fua en hoite, ya, foila hoiyos tui ya. Añáre hoiyos, personal zaite aite, ya añár bafor uore udda zor goite. Kiya, tui zodi uggwá gura fua asé ga manúic ite tuli muli foriso no táitam, tóile uggwá hísab accíl. Te añár bafor uore udda zor goi. Yiánor juab ankorib dim abar, yián foórai félaiye buli thíkai diyé diba. Supporter, cóitanor supporter tui. Mane, tóile Ataullar ze saza toré dile saza bana foribo? Kiya? Ataullar misá hotare, Ataullar zulumore, Ataullar zenare, Ataullar golotire tuáñra saf gorí fella, misá hotá hoi koumor mainde kelodde, Allah lanot no tuáñrar uore? Há? Oi. Tottú ar agan, aina dóri saiyónne wazara. Sa tui. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Tawatilla, auzubillah, hono no sa barai goríyo no. Tolla buli eri eri. Tottú ar agan tui saiyós ne. Ataullaye 10wá, 20wá, 50wá, 100 video no óibo aijjó, masalan. 200 óiye, 200 video mazé 97% maincé, 90% maincé íbare ze kisimor muhábbot gorér. Aijja tui 1300 tokorir gorí baade manúic ókkol tuáñra yián haçe haçe issá issá gorí faribá, añí copyright no maijjum. Aijja tui 1300 tokorir goijjós buli hoó, tor kintu goni raikkós uzu gorí ore kene 1200 hoós. Massa manúic ókkole hoite hoite cukkuar uggwá uggwá lamaile 2012 loti saic. Bosóre fore de 50wá cukkurbar. Hé hísab gorí ore tui 1200 de 1300 hoó dua. Ken? 50, háttone sówa, zin cukkurbar fore eriya, dui mace mili ore fañsswá sówa. Te zetará nebo, te hísab gorí 1200 tokorir óiye, 1300 tokorir óiye, mac hísab gorí ore ikká mari zor goi de cukkurbar uggwá uggwá lamos hísabe. Tor 1300 tokoriror mazé tore 14,800 arob gail diyé maincé tore. Fool gorí félaiye, tui eno fool, masalan. Masalan, hoito direct. Ataullar 100, 200, 300 tokoriror mazé Ataullallai fida manúic. Ataullallai fida manúic. Tor 1300 tokoriror mazé maincé agiyóre gú marer, mut marer. Ita 1300, 300 tokorir, 50 tokoriror mazé maincé itare engorí muhábbot gorer. Tui zodi itare cóitan hoós, tore ki hoó foribó? Hoó. Tui abba zan no, cóitanor abba zan no, dhoór baf no óibi. Cóitanor mazé hoó dilla, cóitanor maar nam óilde Nilbis bóle. Cóitanor nam Ibilic, ek asmanor mazé dilla dilla nam. Toh cóitanor nam Ibilic. Cóitanor maar nam Nilbis. Cóitane arek asmanot zaiyóre nam diyé de Hóbis. Toi arek asmanot ar dóilla dóilla nam, so cóitanor nam cóitano. Toi endilla endilla hokkán nam. Tore ín bekkínor agotte cóitanor dadar nam deya no foribó. Honzon bis? Kiyá? Tor 1300 tokorire zodi maincóre asór no gorer en hoilé, tui ere hono oinno manúic no ya. Kiyólla añí cúrut tilota tottú fatol manúic hoi, añí budur badur añí juab di félai. کیا دل سے مجبور ہے یار، غلطی مائنڈ نہیں کرنا، جیسے کہ تیسے ہم بھی ویسے ہیں، سمجھ لو پھر۔ Toh, tor 1300 tokoriror mazé zodi duwá manúic tor fóti lot no fosdó óile, óine? Toh, tottí e samic fanir mazé dub mariyóre dhuk dhuk fani háiyóre mori zagói foré de hotá no né. Uitar 50 bidiyur mazé guñça koum, 100 bidiyur mazé guñça koum, ítalla fida. Ro, ro, ohóre nohóre hañdedde. Tui. Ó Allah, hoçé zaitam. Ita zodi uggwá añci, maincé hoibó de ite fiti no aiccé. Maincé ehón hoibó. Toh keén goittam, añcileyó hoó maincé. Uggúa añc anire maincé duwá sairgúa añc idé, duwá sairgúa añc ani migi maincé sticker banaiyére hazor mazé ainar thaki ijjí. Maincóre maincé ezzonore ezzone gift deddi. To keén goittám mui? Tóile hoiddé tor ine asór zotto noór, bori félasé na. Laf coromai gorí, da asé beizzoti ói ói hotó tábi. Tor fute ziyór izzot nái ni. Tor fuain cáin biyaiyós de, fonná foraiyós buli hoódde, hítarar izzot nái ni tottí. Ítarar izzot sinódde no tui. Tui bori félasé na. Kiyá? Tor ficottí uggúa manúic no táile, 1300 kilifot, uitar 50, 100 kilifot, 100 bidiyor mazé zodi guñça 90 lak, 90 percent, 80 percent manúic zodi ítar foti duñredde óile, tóile, tule tele re. Taátor sórat udda loiyóre asmanor kúlor bútore baade taátor sórat udda tule tele fúanno. Aiya, baden uldha sure kutuwalore dhaker. Soya, hondila mamala. Ere fúti tui more óbiror, in fúnibolla. Gom ói zagói, baden in buri féla tui, tor zoriya no óibo. Soya. Sa, dhañs goilló, misá hotá hoilé, añsá hotá hoilé, añí maincóre yián ekkán kúlasa gorí hoi dé ki bazi ókkol. Añí netor mazé bidiyo besi di. Maincé filim bese, natok beser, hoto dilla no beser né. Añár beçi fuaindóre añí hái bair. Tui hono ettiya rizik doódde no ódde no, Solim? Tui hono doór né? Añár beçi fuaindóre añí hái bair. Tottú hono zorurot asé né, añár beçi fuaindóre? Añí toré personal hono mikká hoitó geilam. Solim endila, Solim ondila, Solim ondila, fóñti wáreca goijjíl, uitar loi 40,000, fóñti duan goijjíl, uitar loi, uitare 40,000 no de, uitare en no de, uitare telefón maile no tuler. In añí toré honodin hoilam? Ekkán hotár hotá ar, honodin hoilam? No hoidin, no, tottú hán asé mone kó? Hono motolob asé? Añár beçi fuaindóre tui 10 tiya rizik dibi. Hók. Ítarallá jahannamot zailé añár hísab. Ítarallá jonnotot zailé añár hísab. Tor de hono kessú nái baico. E camic fanir mazé dhub mariyóre fani in hái, gut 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 fani hái moza goijjé na. Faida no óibo na tottú. Beci lamba aró, duibar tula goríbo. Ói, Nur Fattori Killa, tuáñra hoi. Eçé arekkán hotá hoi fúnsa. Tui, tor baf, tor dada, tor soiddo guccí, ikká te hono hoi de no fari, elom hodún foijjé, ói hotá haré hoi faron né. Ói, en hoiyóre uggúa dhak maredde tui elom ibá hono mikká no firos. Ói en hoóde, nizottú bare uggúa gorib maincóre inca goríyore hoóde. Ói en hoóde. Mani, ói en hoóde, ói en hoóde, íba uggúa mani nizottú uggúa cóñço maincóre hoóde hotá yián. Ar tui maincóre hoilé hoór, more yó hoóde. Tui more cóñço manúic buli buzó ni, mui tor dóilla añçáro goni no zano. Añçáro edde kuri forok gori no zano. Zanon de no ni. Tui ói eilla no hois. Bangali ókkolor foddotit. Bangali ókkolor. Rakhain Sogobondu hono tui buzi no faribi, tottú in nai. Tore kiyólla, tore zibáye niki hábes fonna forail. Íba loiyóre maramari diyós, maramari diyóre gúca mari maittare en goijjé de tore Rohingya fonnar neta no de buli. Ya hábes íba mori giyói. Kuri ziyara no baici ara hábes foijjíli, ar honikka no boros. Te íba mori giyói, íba ei tore hoil, tui fonna hoçé foijjós de, tore kengori Rohingya fonnar sodor ditam. En hoil de, íba aijjó asé. Tui endilla uggúa manúic, tui zodi hoós, ói, ei hísabe elom bereikka no zade no ya. Yián buzá no fore. Ói, iín ar no hoós. Eri fela goi, ói hoós de yián. Añára hotár beci siga buzi. Kiyá? Alhamdulillah. Tolla buli ore Doktor Inus añí. Tolla buli, maincólla zeno bokui. Maincólla giya pahar me. Tere liye to me hum. Phir aur bhi sunna. Ganda hone do. Hoitte. Mane, tóile tui edún misá hotá hoiyóre, tuáñr fetto alot de yián gore. Allah lanot kendilla fetor gore. En na? Hodún maincór zehenot. Aró ki hoiye hoó de, añáre zetará support gore. Ói Rohingya ókkol. Nur Fattori Killare zetará support gore. Ói Rohingya ókkol. En niki tuáñra cóitanore support gore. Cóitanore support. Tar hotá fúni edde to futi fare din, futi, futi. Edde na duniya céc. Añár futi, sóiya. Añár futi. मजाक मजाक में बोलना पड़ता है यार। Añár futi furiyóre, futi funiyóre tuáñrattú gom ladde no ni? Fúnodde no ni? Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah lakal hamdu wa lakal shukr. Tuáñra fúnodde no ni añár futi? Añár futi foridde tuáñrattú gom lar. Ite gom hotá hoódde tuáñrattú beilla bezar ladde, tuáñrattú gail foredde tare. Ei, Rohingya ókkol. Ar keu no. Zane, na duniyar history buze, na koumor geography sine, na koumor history zane de. Ete hodún futi hoó de. Kis? Koumor geography hoódde huruf fin lekí di faribo na? History lekí di faribo na ite? Oinno maincór hotá no hoi, mui talla de Doctor Yunus hoi dilo na. Bangladecor PhD ola Doctor Yunus. Nobel Prize faiyé de íba. Añí uggúa faiyí, prize tuáñrare deháiyum né? Ítalla bóli, 1 minit. Nobel Prize faiyé de, Doctor Yunus, ítalla bóli. Doctor Yunusore uggúa Nobel Prize diyé de, héndilla uggúa, añí uggúa Nobel Prize faiyí de asé. Añí ekka tuáñrare deháiya na. Ítalla bóli, oinno maincólla no. Hotá zane? Sóiya. Allah. Ó ma. Asóle, ibá tui saiya. Ekkán añár telibicónor giya leká asé, uçá inor ekka uldha gorí ore fori saiyó na tui. Ele, Google or mazé, YouTube or mazé, ele lekká asé ya. Ki hoódde, ele inor ekka uldha óiye de tolla, dase gulca gorí saile, cúndor gorí ót faibo de ba. Ó, ikká gorí saile ót faibo tuáñre. Ó, da hottú lota fori fori ailiba. ANCM TV. Dekó no? ANCM TV, Rohingya News, Nur Fattarkilla. Dekón né? Añí misá hotá hoiyóre, dekón né Nobel Prize uggúa faiyí de, YouTube ottí. Ibá silver prize faiyí de. Hotá buijjón né? Ibá ki faiyí de? Ibá zaré taré no de prize ibá. Ó bazi ókkol, hoçé zaitam. Te ibá, tui asé né? Tui ze 1300 to, añí to 1300 no gorí. Añí futi fori di. Futir mazé ki diyé dekón né? Ibá futir mazé diyé de. Saá sot sokar de. Toh baki tui no fos de óile tor gal mara thík no. Ibá Nobel Prize añáre YouTube olaye diyé de, ibá bade ar uggúa asé, ó bekuf. Channel duwá tinnúa asé de no ni, ibá bade ar uggúa asé. Toh étalla ibá zettót añáre Nobel Prize uggúa diyé, tui uggúa aníyore dahái far no sa. Hé hísabe añí prize faiyí de koum añáre hoddúr support gorér yían sa. Iín zattar ham no. Ya, Abu Toyib Rahman, fundot nai uçá thena, miçá di bak kor. Tui yó 1300, dase hotá hoiyi buli hoiyóre gal maror. Eé? Górot nai morisor guçí, baáre zutar mormori. Eé? Añárar uddú unnúic forok gorí no zanodde beça. Tui yó abbar ó asmanor uore de zobinor nisor hotá hoi zanor niki? Tui yó abbar iín hoi zanor niki? Hañ. Hó bazi ókkol, more gail tail no diyó. Mottú adot ói giyói de. Mottú cúkkurbar aile iín hoó fore de adot ói giyói de, mui rai no faron de iín hoi. Mottú adot. عادت سے مجبور ہوں تو ایسے ہی کر لو، ورنہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا۔ تیرا نصیب میں یہ نوبل پرائز ہے، کبھی ہو ہی نہیں سکتا۔ کیا؟ Tui uggúa ABC r huruf no zanos, alif ber huruf no zanos. Ezzahanat gile añára eriya decóitta hafez sáb, Allah maf gorouk, tarár hotá bonai gorí banaibo, iba óiye de ki hafez, sada hafez. Kuran Córifore obuza hafez. Kuran Córifore no buze, mar alhamdulillah hafez ói giyé, Allah itare banaiye, añí itar kabel no. Ene, te en hoile tui ere buzo tui ko boc. Iba Nobel Prize ha, Nobel Prize, dekón ne? Iba YouTube e añáre diye de. YouTube e iba añáre diye de, tore no de. Te etalla hoidde ki, tui tor gal mara sóiyi nor. Tor gal mara sóiyi nor. Arókka thíkiyóre, ar Umoró hoçé asé, ó azara cókol yían ebbar dekíle de abbar nosaibó. Ó azara cókol yían ebbar dekíle abbar nosaibó. Añárar dóilla endilla zodi dini, alhamdulillah, auzubillahi minash shaitanir rajim. Añárar dóilla endilla tala buli, maincólla no. Dini endilla Fokruddin alem ókkol zodi dekér dóile, Allah bútore ze ene goi baáttu dekíyore fida. Bútore háli bali. Kenga? Bútore Allah Allah. Hé? Muúntu dekíle alhamdulillah. Bútore ze ene goi. Mone hoilé hól hoilla badam goi. Cókol deikké né? Alhamdulillah. Allah añáre yían óile diyé, toré de yían udda no de. Tui kiyólla en goros? Bon gorí felas na. Akéri mui aiccílum de, mui bodda eddur bordac gorí no farom. Mui eton sobor gorí no farom. Kiyólla? Mui cúruttu lota hoiyum. Yían mockari goríbolla goillé, Allar rahmot dui tin zon manúic añára mockarittú mori giyé, Allar rahmot gorók, Hamid Arkani sáb, íba uggúa toré doro gorí, íba izzoti goijjé Ruáingga bonnalla. Tengottu lota matá tuli foijjonto sibilé, tottú uggúa hala huruf no neelibó. Tui kiyólla ere Ruáingga koumor sordar, Ruáingga bonna sordari goittó aiccós de, en hoiyé de, kilif ín aijjó asé. Ó Ruáingga language íbar mazé. Añáttu aijjó ín no zagói. Ene, te íba yó mori giyé, ín añára mockari goríbolla goillé de. Añára hoó uggúa maincé channel. Te maincé gom gom hoiyóre, bútore ziyán ekkán gom asé, yían muúntu loi aiccé de. Yían muúntu loi aiccé de. Aijjó, abhi bhi zinda yaar andar mein. To uoror gán dekódde. Biccác gora. Uoror gán dekódde tui. Kiyá? Uore alhamdulillah bútore ziyán óibo goi. Uore ekkán Allah ye ziyán nuri cókol diya, nurun ala nur. Tui ar de honó duniyair mazé musolman tui darai no fare. Tor wazara cókol yíanoré zodi dhoilte, dhoilte, dhoilte zodi ebbere hát forol félai dileyó, alhamdulillah. Ó Allah, lakal hamdu wa lakal shukur. Allah, beci cukur. Ei Solimullah buli ere more doktor Yunus de banaiyó. Allah, alhamdulillah. Bas, aró kessú fúno. Allah ganda zaibo, ene ki anot goi na hái diya. Ar Nobel Prize ó daháite zaile ekka time beci bangé. Kissa, misá hotá, kissa mani bekkún misá hotá. Tuti mani bekkún misá hotá, bekkún mini ila tar gona, hontor mile baicce ge ar pura hayator modde tar bidi rabi nile. Dar gor baicce, ar mori uçe boro goicce. Ó, añí hoó bélaiyi. Góror mazé aiyóre dui ottó bát háilam na, añár górot accíl en hoódde, añár górot uçé boro boiccé en hoódde, añí bas etó mula waz cúruttu hoóilam de na, añí inolla kessú no hoi, añí tar mazé dui ottó bát háiyi. Ín de ín Arkan Taimor director e logil de. Ín de hoó bélaiyi. Ene, kiyólla, beci nise, beci sotorot mazé. Lekin añí tar honodin, kiyólla, kiyólla misá hotá añí hoó bélaiyi. Honodin en hoódde, ó Solim. Uggúa Urdu yó no zainle, Ruáingga hotó fura no zainle, soya. Añí etodin to no hoi, yián zettót mazé añálla sáf gorí boijjó hísabe añí kissú tuáñlla ekka hotá hoóidderi. To uggúa Urdu yó no zainle, Ruáingga hotó fura no zainle. Ekkán zodi, bana uggúa kabbiya boiyot zodi bosór tiya forat táile, kagos ke phul mein khushbu nahi aata, bana zodi khushbu nahi aata, ín udda de añí hoóidde engori no hoó. To eggúa Urdu hotó no zainle, Bangla hotó no zainle, Ruáingga hotó no zainle, Borma hotó no zainle, Mog hotó no zainle, Ingilic hotó no zainle, tui to morgin tolla buli ore doktor Yunus no óibo na, morgin no fúnile tui hotá hoçé faibi en hoó. Ei foijjonto hoiyó sára, Jaliyat, ARU, Kemot, Rohingyar neta, ei Rohingyar zedún neta asé, ín forodon forodon bade. Tui ar hotá hoçé, har hon cizor uore ekkán translate gorí diyóre hotá hoiyó de asé, ar ekka hosé. Tui de hos no fúnos buli ore. Kintu tui hotá hoçé faibo? Nai. Hamid sáb, Allah rahmo, mori giyé de, Hamid Arkani. Arkan dan sorail di bari bai hoile tengor tala tulota sibi, matát tuli foijjonto uggúa hala huruf no óibo en hoilde. Te tui añár ki no fúnos buli ar abar fúinnos. Fúnor kiya? Añí de oçé beci de, tui kiyólla loi así? Tore loito hone hoiye? Olekin endilla misá hotá, Ataullah, Bangladecor sorkare asé, te fara mari. Tare ze saza der, tai niyolonor aijja ehón dui diyan boinne de aijja case, aró bout bonibar asé. Mane, tóile, 48 bole, sairgó moulovi sáb giye bara, tare sasti. Allah. Ó ma, ma, ma. Giya diba. ICC kúlot loi zaibálla sabut lagedde. Hotá buijjó né? Góre nái morisor guri, baade zuta mon mori. Ze tor e hotá. Ó, Fotiyattú sairgúa morisor zaiyóre nok kaittá en hoiyé dé. Híyan boddac gorí no faredde. Híyan boddac gorí no faredde. Yían olla bóli hotá yían hoó foredde. Ettór bidiyó yían hoiló de. Tora mora. Ó Salim, aññí fasek, munafek, añáttu de honó ar biya gorá no forer. Agor zodi, uggúa zodi, aijjó juwan ita asé, alhamdulillah, añárar ottór fuainde Bangladecót biya udda no goré, ekkán diyan dari udda no fage, alhamdulillah, diyan ekkán fagilé ói nai, baiththá baiththá gorí haçi félai. Toh, hoitó saidde, ekká cúndor cántor dahá zaba niri. Añáttu, aññí munafek boni, fasek boni, añáttu de honó eilla de no óiya, Solim bái, añár uggúa zerfua de honó, ente honó honódin hoilam boni. Hoó. Ar aññí tuáñr cokól zodi endilla óiye de óile, aññí ar uggúa saitó zaiyum hálla né, ar hoó. Mone hoilé elóm beggín fori félaiyi. Allaye dók, beci gorí elóm izzot dók, ítararé tuáñr dóil no banók, tuáñr dóil no banók. Toóu eçé fuain sáindor hotá aizar goi, e hátgana. Toóu soler dile aññí to honó hoitó no sair. Ta Allah rahámot gorók, fuain sáindoré Allaye izzot dók, tuáñr dóil beizzoti no banók. Aññí tuáñre honódin hoilam niki? Aññí munafek ói giyí goi, aññí ifalana ói giyí goi, aññí dasana ói giyí goi, fasek ói giyí goi. Añáre tuáñttú uggúa zerfua de honó en hoilam né? Añár óur hondilla óibar né? Kiyólla aññí no loiyúm en hoidde, tuáñr dóil eilla wazara maincór zi. Allaye rahámot gorók añár hóororé. Wallahi, alhamdulillah, endilla uggúa óur faiyé, endilla hókkor uore. Eén honó macót zomatot no zade, hom táibo. Yárbaade ruzar mazé essílla furafuri dóijja. Aññí zetodin foijjonto ítare zerfua aijja 10-12 bosór fán biya goijjí. Toh gura mikká uggúa buzurgo. Macállah. Héndilla mozbut tákoiya, héndilla uggúa kabel manúic. Aññí baade yó oinno maincé hoó, iín aññí háilla ga hoóidde no, zamai buliyóre. Te aññí uggúa héndilla bafor hálot saiyóre, bafor nurani cokól, yían saiyóre, anbut aññí de zerfua di félo, eddur bas. Añár hóor héndilla, macállah. Ar zodi tuáñr dóil endilla maincótte aññí zi zindigi magiyúm, Allah ene tuáñr zamai zindigit boniyúm né. Ar aññí, de asé tuñí hoódde fasek óileyó, folana óileyó, osana óileyó, hínde añár gún añár eçé tuáñtte hoibár honó zorurot asé? Tuáñtte hoibár honó zorurot asé? Tuáñr honó bidiyór mazé aññí, Abe Solim saab de asé endilla endilla hotá iín aññí hoiyí? No hoói. Kiyá no hoói? Zorurot no mone. Politicsor zobana zikká zar, híkka zar. Zikká zar, híkka zar. Héçe ar ki hotá héçe, héçe lamat ki? Egana guccí fuain sain zi baf iín loiyóre ki? Kene añár mar uore zor, kene añár bafor uore zor, kene añár uore aiyór, kene añár beçi fuaindor uore aiyór. Ke tuáñr uba nai, nize bazar uggúa takote zibá asé elómor, zibá takot asé, añára to alhamdulillah, Urdu hoilé mukammal 90 fisód buzí, Hindi hoilé foriyó zani, buzíyo zani, Hindi, Bangla hoilé foriyó zani, buzíyo zani, ebba homor mazé Hindi Bangla cóte 50. Cóte 50. Bormis hoilé cóte 80. Mog hotá hoilé cótor mazé 90. Aññí Ingilic hotá hoilé cótor mazé homot 30. Hotá buzón né? Toóu aññí uán no hoói. Tuáñre aññí edúkkun zani baade de tuáñre uin hotá no hoói de no, tuáñtte añáre, aññí ki tuáñtte uin maiggí niki? Tuáñtte honó zorurot asé añáre iín hoóibar? Zeçiyar hotá eçe tuáñr kintu hoóiyar hábar uore urai di félo na, hámaka añár uin, aññí hodún hoóiba ni gos mara foribó ni? يصطهزئون, Allah taré só. Munafek añí tuáñrare hoilam de, añárar koumor bútore munafek ókkol media banai banai aré, channel loi loi aré. Zin ókkol hoóde becíri. Hotá siga buzí de hísafe añí hoidé. Munafek ar munafek ókkol. Munafek en hoilé ezzon, ókkol hoilé beci. Hotá yiánor muda mumikká zaiyóre abbar hoiyúm diya. Mane, munafek hoóde ezzon, ezzonnare, fordon, ek forotore, ókkol hoilé bec maincóre ól. Na? Is hoiyúm. Ataullar support gorer, munafek ókkolor support gorer. Kene? Munafek ókkole mujahid buli hoi ar din añárar Rohingyare kotol goijje. Mog uggwá mari no fare, Borma uggwá mari no fare de, cúdu Rohingya kotol goijje, 880 zon. Mane, itarare hoi de tuáñra uggwá uggwá file banai, Bangladecor court or maze tuáñra joma gori do, duniyar international court or maze foóñsa goi. Mane, kiya? Tuáñrare hoil, tuáñra no dóro kiya? Iba Abu Bakar Tambadur fóti ukil accíl de iba. ICC court or maze, ICJ court or maze. Te iba iye hoil de file uggwá uggwá bana 840 zonor, ore tuli keno do? Be hoil de no, tuáñra no fúno kiya? Ettara niki 800 maincór de tuáñra ibar hotá no fúno de niki? Héddur dam nai de iba. Itara tar dalali gorer de Ataullah Junune. Arkan Salvation Army. Aijjattún bout bosór age OIC 57 country ye Arkan Salvation Army re terrorist buli declare goijje de. Héndilla uggwá party support gorer de. Keén lage? Declare goijje hoódde. Oi, Nur Fattor killa. Lebak de nai, maincé tu dóri loise na. Hé? Ar, ó Solim, demak de nai hoór, maincóttu udár óile losa nai hoór. Endilla hotá hoóde niki? Battery charge giyói. Endilla hotá hoóde niki? Enguriyóre buz dede niki maincóre? Tui zodi mone hoilé, buz dito mone hoilé, totte ar rokom asé, hótoro bar maijjós. Telifón gorí no hoibi né, Nur Fattor killa hotá endilla endilla hoór. Buz asé to. Tui endilla fundottí fol de, yián hone hoibar? Hé? Endilla? Koum ibá buzdi loi giyé de, koum ibá ye nizore nize hálak goríballa toiyar ói giyé de. Etolla no, etolla, eto dine bout kessú ói zaito. Kiya? Edún nizor hotá. Allahu Akbar, la'natullah. La'natullahi alal kadibin. Edún nizor hotá Nur Fattor killa. Tóile añí ehón Nur Fattor killar arekkán video dibo re, ibá dui nombor video. Ibár modde hoódde, añárar Amir sáb, hór fuare zedún fulic asé, ín hoódde e zobanar sáhaba buzó na añára. Ete dasi ki ói giyé de? Dinottún háric ói giyé fuare. Sóna. Ete hoódde nobir sáhaba loi, uán, Ataullah uán ehón hoibo ya. Zanir fuare zin. Video yián ehón dibo. Kolma de dine 20 bar borabor beço. Ói Solimma. Ói beço Solimma. Kolma musolman hoóde inottí dine din bor forat tákon. Kolma fora foribo no. Kiya iman hotónot maincótte zago biccá nai de hadise hoódde, tui kolma 21 forat ták. Ebba hom se hom no faile dine 20 bar óile bor. Buijjón né? 43 second. Onora yián fún. Alem ókkolottún, ói Nur Fattor killa, añí video yián di feçair, 43 second. Añí video yián di feçair, 43 second. Geography sine na koumor Nobir sáhaba banaiyóre. Ete giyé goi, tati kalma fora foribo. Kusalai alem ókkolottún, ói Nur Fattor killa, añí video yián di feçair, 43 second. Onora yián fúno. ARSA r mazé ziín ehón fouj ókkol asé, Rohingyar thaimor mazé ehónor sáhaba keram, ziín age nobi sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé sáhaba keram ókkol accíl, nobir foroborti, híin yá furai giyói. Ehónor dourot mazé zodi Rohingyar bútore zodi asé en hoilé, tuaile Rohingyar thaimor mazé Boicómugri Ataullah sáhab, híin óilde ehónor sáhaba keram hoilé buzá za mukammal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 6 tarík, 12 mac, 2021, añí. Tuaile Rohingyar thaimor mazé Boicómugri Ataullah sáhab óite yar fore íbar logobot lesat mazé ziín asé, íin óilde ehónor sáhaba keram hoilé buzá za mukammal. Ziyán hoiyé hotá, yián óilde dhoilla. Yián ki? Foila hoiyé de munafek ezzon, munafek ókkol. Yiánor mazé ki óigiyoi? Ókkol bec óigiyoi. Yián hámaká no, yián dhoilla, buzá za. Hámaká buzí lo, en hoiyé de no. Elóm yián zattót nái, aijja mukottí dholi didde añára, zalibar mazé ebbar boli gele, añár sasaye, uite foijjé. Añár sasaye uite foijjé, uite señsare, señsare ki tui señsor keén gorí hoóde tui no faros, añí foijjí de fiçot samzar goi, hoóde tui, aijja hoóde ampiyare abas no de, tale hoóde tuáre señsa foredde. Hotá buzón né, tuáñra te etodin fúni eri yiánor maáni tuli no faror, tuáñra te etó elóm yián nái, yá buzó. Dhoilla de hámaká. Dhoilla de hámaká. Maáni, mesalor tor uore manúic uggúattí, eçá gorur fua goru en hoilé mottor fundottí les táa no foribó. Goru, ite goruya. Manúic uggúa ezzone ezzone ite goruya en hoilé mottor fundottí les táa foribó ni? No foribó? Arekkán hotá. Ó, fua uggúa hoóde añár fua bicí fal mari fare, macállah, sabac. En hoiyóre maa bafe, burattú uggúa doñr bañcor fuñza uggúa handót tulí di, kessú ekkán, hoóde futibar loi zagói górot, sabac, uite kutái kutái loi zargói, kiyólla, sabac. Hotá buzón né, fuaré zodi baiggá beça, bagór baiccá, fuaindóre en hoó, manúic ókkole, uggúa faye sode manúic ibáre ki hoó, bagór baiccá, bagór dhoil fua, les táa foribó né ki fundottí? Dhoilla en hoódde, dhoilla. Bagór dhoilla hímmot asé en hoódde, maáni bagór dhoilla les asé en hoódde no. Hotá buzón né? Ei les ola bolot hín uddá no buzé. 1300 kilip nelai buli. Hotá buzón né? Aró ki hoór fúno na? Híyan tuáñra de dahái de, eçe zaiyóre gura mukammal fúno goi. Yar baade hoi fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 6 tarík, 12 mac, 2021, añí. Nombor video. Ibár modde hoódde, añárar amir sáb, Bormuare zedún pulic asé, ín hoóde e zobanar sáhaba buzó na añára. Ete dasi ki ói giyé de? Dinottún kárij ói giyé. Só sai, hotór moloiye. Nobir sáhaba loi. Kene? Uin age hoiyé yó ítare. Ehón kilibot fúinne yó. Agor gín age fúrai giyói. Ehón zodi tuáñrattú uggúa example saito mone hoó, example saito mone hoó, hítara dhoilla, ítarare sailé buzá za. Ítara dhoilla, ítarare sailé buzá za. En hoiyé yó. Yá hotá yián ore loi zai lagai dedde, ki hoódde? Hoódde, ite hoódde dinottú fúrai giyói, itattú kolma fora foré, kolma tui ebbar foijjó dóbo diri hoótte, añí fottín kolma forat así. Ín Allama Ikbal sábore yó hoitó. Keén? Honó waásot gilé, éilla tuñça moloi, zali moloi, ziín asé, íne nofaríle. Ene zetará elómot mazé Allama Ikbal sáb loi nofaríle, ki hoitó, ín to hoi aitó, ite ebbe guñça kafer aijjé, en hoi dolil di felaitó, górot aiyóre, híbare abbar zodi báñgi de, ó, hoóde, thík asé, añára no buzí de. Finish. Yá yó en goródde. Ebbere héndilla tuñça diya direct. Ó na? Aró ki ki óno de íba? Ataullah uggúa zani, zanir uore zin, dahait ókkol, zanire zena goríbolla zuwai dide, dalal ókkol asé, inore nobir sáhaba banaiyar. Ete ki óibo, ete kalma fora foribo. Sói alem ókkol, ói Nur Fattori killa. Añí video yián di félai, 43 second. Ana yián fúno. Mane, tóile zetará Arkan Salvation Army buli hoi dawa goró, misá hásá hoi, onora zine koumor muntun تتكلمون. Tuáñra tuáñrare buzí faijjó né? Tuáñra hottó laanotor koum de yá? Há? Fura koumore hálak goríballa tuáñra kontrek loi uángore fodde no? Tale fura Arkan Hottó laanotor koum hoiló de yián. Hottó laanotor koum hoiló de yián. Ezzon no hoito tai tin gura koumore hoiló de, hottó laanotor koum hoódde, koum hoódde íba uggúa gura joma. Gura jomare hoiló de ite síga no siné. Etálla itará goru ducen hoi de. Hottó laanotor koum tuáñra en hoódde, ehón hoiló fiçottí gel goi de. Salvation Army. Itará yián uggúa hoi no fare de Ataullah hoñtte táiye de yián. Arkan eri diye Ataullattún sóuwa manúic loiyóre tinnó maiyafua loi zagói de. Táttu ziínoré te biccác goijjé, ere Moloi Mustak yó asé. Mane, cóitanor Moulana Mustak sáb hoódde íba, doine, uttore de doine, uttor mikká tó asé, Moulana Abdul Jalil sáb tará, Cék Rocid sábor baf tará, ar endilla dhoóñr dhoóñr Moulana sáb ókkol guzoijjé uttor mikká aró, doin mikká óde Górahalir Moulvi sáb asé. Tóile ibáre tor ehón fí zobanar mazé doin mikká ibáre tor Moulana sáb ar nái. Íbaye zodi age, zodi sóo aigge, auzubillah min zalik, hoóno no sai, kintu beci hotá aizar goiya. Endilla hoózon, hoek házar neelibó. Endilla elóm ola hoek házar neelibó, íbar guottí. Mustakka en hoó. Kiyá? Hoódde ki, honikiyóre deito mon no hoilé, ítar bálai ziyán asé, yían uddá foórai féla. Honikiyóre zodi muhábbot lagilé, hítar burai ziyán asé, yíanoré añzai féla. Ya, ya. Doin mikká házar házar fuain asé. Uttor mikká, doin mikká Moulana Mustak sábottí foriyóre elóm furai, dabba furai elóm loiyé de. Íba hoódde Mustakka yó asé engori. Ki hoibá tuñí? Moloi iriba. Dóro, ei dár goijjé Arkan Salvation Armyr sipahi hoi no fari. 8 mac age de dai ói. Íbare itará highlight gorer, e Nur Fattor Killa. Tóile añí yián hoiyum de Nur Fattor Killa re. Aziya de tuñí, e zobanar sáhabi, héen hoiyaré. Hotá hotá hoilá. Tuñí alem ókkole dusá loi ene tuñí hottór guná goijjó de yián. Yián de bout duror hotá. Mane, Ataullare ze halotor modde áte thénge hora mariyaré. Soya. 2021-or hotá, híyan aijja ana foijjé dé, kiyólla hoi faro né? Aijja ana foijjé dé. Ó, sairgúa moloi sáb dhoóñr dhoóñr nok kaitto giyé, híyan hoilam dé. Yíanolla aijja 2021-or hotá aníyore eçé hoó foillé dé, bout dirir hotá híyan hoódde. Hétar asóle ziyán hók asé yían ottú nela belai to hoóde, hondilla ciyara somker hoóde sóiya. Óra munafek. Dekón na? Eta ólla ciyara somker de no. Munafek hare hoó? Baáre ek, bútore arek. Mani ki tui? Tor baáre zendilla, tui bútore endilla no. Oinno maincé dóijjil dé yala, ítarattú fai fai hotá no accíl dé, thíki thíki hotá no accíl dé, aññí toó, tui añár bái berador fute zi, ma bafor uore uddá gilé uddá, aññí toó ikká no zair. Ehón hoilam dé ki, añáttu tottí tor zamai bana no forer. Tóile aññí bála de bura, falana dasana, munafek, falana dasana, iín de asé, añáttu saá kiya forer. Tui hoiyós, hoóis zoór goi diri. Toó aññí toré hoilam dé ki tor zamai bana no forer, en hoilam dé yián ekkán yián. Ar baki aññí no hoi dé kiyólla, lekin tui ebare hoói zor goi, yíaye hoódde munafek. Munafek hoóde iín cokól ot fa, uadara. Cokól saiyón né? Eé? Tor cokól tui saiyón né? Maincé dekíle duun no dibá, atikká mo hone mikká saiyóre. Eé, furan baltir tolat dóliye tor cokól. Kiyal goijjón né? Añára eçé uá Briticor rasta bande, Briticor rastare abar Indonesia re maramot goijjé dé yala hañsa hañsa. Fergua félai aijjil maincé. Fergua loi meçi haitté dé uá 7 fut, 14 fut, 8 fut, iín fergua loi meçi meçi haçi ekkán. Fergua iín félai aijjil maincé. Félai félai agil goi bana sura, tor cokól yar tuáre borbad óiye. Tui maincóre munafek dakos. Alhamdulillah, aijjó saiya. Wallahi nurun ala nur. Uf, ore, are añí nizoré beci muhábbot gorí. Lakal hamdu, lakal cúkur, Allah beci, alhamdulillah, házar, lakó, hoek arob manúic basíle, Allah, auzubillahi minash shaitanir rajim. Hoek arob zodi manúic basí, Allaye more diyé de endilla cúndor kiyóre no de. Allaye more zendilla hóbi banaiyé endilla kiyóre no bana. Allaye more zendilla cúndor banaiyé, aró din Islamor mazé uggúa mor boitta more beci kabel banaiyé, alhamdulillah. Ó Allah, tui de more itar dóil wazara no banos, yiánolla beci cúkur de. Ó se zodi tar cokol zodi héndilla dola gai gorur fundor dóil zodi óito, ite manúic raito né? Étella dil gune doulot, Allaye tor cokol héndilla wazara diyé de. Keén? Australiattú hodún gai gorur. Sóder edde dud dite, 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 hoñçi toñçi en baiyoriya homen gari hodún asé de eriya, homar gari. 5-6 lak tikka híinor fisor hoñçir dóil ói giyói. Fundor molgot tolgote mikká goillói. Añddi sairúan, engori kuain gorí ore uor mikká baiyori uçí giyói ya. Tor cokol tui yián tukke gai gorur fundor cokol yián loi milai sai sai. Maincóre munafek hoibar agottí tui yián ekká milai sais. Aijjó Allah hom, mui ebbere hom, sadaran gorí hom de. Hoilé hín ite kene eto hotá zane en hobi tui. Ta bar surat, eddur lamba ói zargói de. Ataullah ciyaror modde gunar zin ki asé, í mundi aiyó goi, maincé deké ba. Aha. Munafek ana. Ói, ói, ói. Tui eto boro uggúa fásek de yián. E video ba. Há. 17 minit, 22 second video. Há, há. Ibar modde forisoy ói giyé goi. Ói, ói, ói. Yar bade 42 minit, iba video aini berai. Ó, biccác gorí fare na sa maincóre. En ten hoi, maincóre biccác gorí faijjó sen hoilé, Allah tui sa OC. OC wala manúic ekkebbá saito no dis añár video re. Ebbe saito no dis. OC wala, faros na sa. Wallahi, alhamdulillah. Allah, rahmot gor. Piyar goróinna zeto din asé, maincé mari felail de no ne. Aijjó así de no ne, Allah raikkós de no ne more. Taba buli hó. Ói, Nur Fattari Killa. Ói, belomi ro, belomi. Há? Jidda tagos. Edecor kanunor komse kom ehteram goijjós na. Yián ekkán Islami kanun. Yiánor tui ehteram goijjós na. Saya, duniya yiánor maze ó bekuf. Sa. Duniya yiánor maze ó bekuf. Freedom asé maincótti. Ki asé? Freedom asé. Hotá buijjón né? Eçé bec de freedom oinno decótti baró. Kende? Tor gorure tui zorai keransi tel di faádde hágoi, tor hunikiye hoi asé né hoódde? Uhú, hunikiye hoi nái. Hotá buijjón né? Tui Arkanottú manúic, bout manúic aiccé. Hotá gó dekíle, auzubillah min zalik, hono nosá. Ó Australiar mazé ezzone boi, Rohingya, Rohingya, Doinor Dong Halinagar Halir ezzon boi. Tui de hono netor, da asé, aino no buzos de, nuno no buzos, tui kengori ore tore hín buzaibo? Kiya? Tui uggúa óilde zuwa buijjó, tui tore kengori ore hín buzaitam, netor fol na dosana hoile tui buzi no faribi. Australiar mazé ezzone boi ore, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore elzam ókkol lagadde. Allahe dekíle, atikká zodi fúne, noiya maincé fúnile gir, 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 haf cúriyore ite bekuf ói zaibo fúnile, noiya fúnile. Endilla ken bura óit fare. Manúic óile buli endilla ken bura óit fare. Sa. Ar hodún manúic. Ítara de, ítar tisira decot foijjé giyé, ite hoi farer fún. Kemor mazé 7,000 óite 10,000 manúic Kiristan ói giyé. Din bodoli félaiye. Freedom. Yián ki? Freedom. Ítara mone hoiye bodoli óre zaibo goi. Hámaká tor dinot tá foribo. Yián hono. Íte jahannamot gile te zaibo goi, jonnotot gile te zaibo goi. Yián ítattú gondolar, íte arekkán goribo. Tuile hono baza nai. Ó Solim bekuf. Yián tuile hono baza nai. Hotá buijjón né? Toh tui ekká hoódde, eçé endilla asé, eçé endilla asé, eçé endilla asé, eçé endilla asé. Hotá buijjón né? Eçé musolmanó asé, oinno zató asé. Hoibar né? E decót mazé golile oinno zatoré baijje musolman gorí felar niki? Nogorér. Kiyá no goré de mane ítattú freedom asé. Jonnotor mazé te zaibo, jahannamot te zaibo. Eçé ki saá de hoibe ar né? Honó tui ítarar hórafi goró né? Ítarar honó burai goró né? Ítarar honó hotá hoó né? No hoós né? Torgá tui jahannamor wail zuzugot zagói. Tabatilla hono no sa, Allah more basai rakók, nauzubillah min zalik. Tor fot loiyóre cokkorot tori hoó forot deri. Tui hínore zodi dolail dolil banaito soódde óile boner né, boner né. Ó hoóidde Rengunottú goi Iliyas aiccé hoóidde fuañijja ba, giyói ó zazite Rengun giyói. Íte hoóilde ba. Toddóil gorure soradde. Monot asé né? Toré foila hoilam. Toddóil gorure soradde. Óite hoódde 10 kelas fori, añára eçe goru soradde en goré. Toddóil dutinga gorure soradde en hoilde. Yá yó tuiyó einla dutinga bekubore soraidde añí. Hotá buijjón né? Eéñte no. Eéñte no. Toddóil uwa foribo bazara. Ítalla bóli sokto moris. Tor kinte noto fúner maincé. Ó añáráre ekka gail sul di dóra, haddá maddá, ekka maddá goríle, maincé no fattor killare ekka ki hoiló bóli hoiyóre, en hoiyóre, more piyar goróinna ókkol zará asé, ítara ekka fúinne. Tor kilip fán soliló. 1300-or bútore yiáno goillói. 1300 aró hotodin hoós hoó zani, aijja 4 macor 12 tarík, Eprilor 12 tarík. Yá 1300 giyói, e bosór fúraite fúraite náki 1600 zaga hoó zani. Aró hoó, totte aró asé. Háiye tará aijja. Koumor, añárar koum de asé, jahil koum, awam koum. Dohón né jahil koum bóli. Honnúa jahil? Ó báiyain ókkol, tuáñra jahil honnúa? Jahil hare hoó de? Jahil hoó de hare sine né? Jahil hare hoó de? Jahil no siniyóre jahil en hoó de. Tofsir goille kalam boi zaigoi buliyóre, toi adde hoiyum, yián. Jahilla murailla koum, inore futi funat de de. Murailla koum bóli. Toi en kiya gorot tuáñra? Yar bade zidún media Arkan Salvation Armyr, ar zidún awaz dodde manúic asé Arkan Salvation. Ín añárar uore hono musollet óiyore foredde no. Ín ubare kessú sodobodor hotá hoiyore 1300-or bútore video gola foredde. Yiánor motolob. Armyr. Tuáñra ki cóitanor zonom ki Ataullar zonom? Tuáñra endilla cóitanor. Dohón né, cóitanor zonom hoódde. Naki Ataullar zonom, naki cóitanor zonom en hoódde. Toh, añárar ma bafe yó añárare beci porhézgaror bútore añárailla barailla tu fusár goris. Hattá decóitta manúic añárar loon no faile zali baingattú fusár goris. Añárar ma baf ó beci porhézgar manúic. Suror mone fulic fulic. Tui yó faros yián. Noóile tor cokol keén dila. Tui áñçi zaisgói, fiçóttu uggúa mobail buwai dis. Longi findíyore áñçi zaisgói, no, fent ten findíyore áñçi zaisgói, tor fiçóttu uggúa mobail buwai dis. Tor áñçagan tui sais. Áñça táñça zodi wallahi gorí hoiram, mor hotá ar mottú mone mone ziyán ekkán kiyas asé, e kiyasore onubab gorí báfiyore homot de, áñça táñça cóitanor del hoódde héçe utor tuiyó, toró lop fa zaibo. Tor kintu kiyal goris. Muúntu agottí cokol sais, ar uggúa maincór cokol loi milaiyore fiçóttu áñçar de yián sais. Koum tiyare cokol cóitanor fuain. Ataullar fuain en goi faribi niki? No hois. Oinno maincóre hoiyó, sete din aijja mui aró homá 10 din hoim tore. Kiyá? Mui einla gorí banaiyóre hoim de, mui hotá ín besim de uá, ín maincótte goni gorí fúinte fúinte gom laibo. Hotá loiyóre, flow goradde, cóitanor hotare develop goríballa sodde, cóitanor hotare mani power diballa sodde. Misá hotar hono rai mane, duniyai boinne loti. Ibá diye to hoódde, follow goródde, hoódde. Misá hotar bapte gere diye. Thík na? Hé? Hé na? Ibá faiye hoódde follow. Zidún misá hotá hoiyóte. Ítare zendilla fulic ókkole, tui fulla baade, tui de jedde, tui de jedde nai hoódde tar dake. Kene? Maincóre tui engorí bekuf bana. Hé? Ó zin tui 500,000 ar mazé, Russia salai ar fitina aigi. Fitina. Kene fitina aigi? Fitina aigi ó dode biccár gore. E, duk goijjé de uçá. Duk goijjé de. Endilla no, share gorí, duan gorí, duan nize baze mari di, uitaré bátot dórai, éilla no gorí, monot gorí sais. Duk goijjí dé. Haindafarar Nurul Hok aijjó asé. Nurul Hok honnúa sinnós né? Íba honnúa? Tui ettó tañár uán hoiyós hísabe, aññí kini gorí taré yad gorí diyé na. Haindafarar Nurul Hok en hoilé íbaye añáre ainné dé. Éçe bútore. Sabba bara fotót duan óite fuain suain ya bála graduate ar óiye fuain suain, macállah, bála elom telom foijjé. Ya dase, umor óiye hísabe lori sori. Ítalla ekká telifón gorí sai, Solim. Aññí manúic íba zehón no foré, tuaidde, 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 aijja hoiyí dé toré ya, atikká yad óitte dé. Aññí rikcá solailé yó, ó Solim. Monot óitte dé bái, beci duk goijjé, Allah, indala tó monot goró dé, fozor tola tó monot goró dé, íba manúic honnúa, honnúa, honnúa yad no foré dé. Atikká yad óitte dé. Yó honnúa mane? Haindafarar Nurul Hok. Maincé íbare en hoilé sine, Nafainga Nurul Hok en hoilé sine. Honó ende no, yián hoilé sine dé, uá ki tana ki nam en hoilé sine dé. Hale honó yián nam no, íbar nam Nurul Hok. Monot asé né, íbar loi ere háskar bar honó tui goijjíli né? Kiccú honó tottí fattar né? Honó fattar né? Uggúa telifón gorí sai sai. Ó tui na, uggúa telifón gorí sai sai. To tui beci saf kol or. Ar fundo tadari gu, ar zonor kusari ere duwot de. Ei, duk guri háiye de Bangladecor mazé. Aññí rikcá salaiyí. Ho bosór óana óibo, bout bosór. But maijjé rikcá salai uçá nizor ma bafor izzot rokká goribolla. Héçe yó izzot se. Tui kucíc gori sa. Hono mikká na bera thilli, hono mikká na ara thilli. Tuwa goi tui. Tuwa goi. Aij tuwa goi. 130 dun zobinor girós añár baf. 130 dun Arkanor mazé. Íba añár baf. Alhamdulillah, aijjó asé. Aijjó asé añár baf. 130 dun zobinor girós. Asóle cót dui cót añárar faijja zin burar dóronor asé, furan manúic asé, híine hoi faribó. 200-400 manúic añár ikká ham goré. Udine baira. Añára e maincór fuain. Beggún fura zaigói baade yó, aññí duk gorí ore háiyi dé. E foijjonto hone giyé tiañ 2000 far. Alhamdulillah, beci tuwaile lon no faibi. Kiyá? Bazarot así fottí din. To, de hoidde, Nurul Hok, ekka telifón tuliss na. Beci tiañ táki giyé de noni. 40-50 házar in aitта aitта tiañ ne. Ar hotodin no dibi, tui moille de hono tor fuainde no dibo, tor fuainde etto boro boro elom ola ói giyói. Tor fuainde ar dibo né? No dibo de noni. Ekkana gori, toi, yad gori dilam de ekkana gori ere. Toi ekkana moribar agotti. Oi, ekka gori lobi diri. Aijjó asé, iba aijjó ziyata asé. Yián. In duniyai fúne fana tikka agi de hísabe hoi de riba, tui zotto morgin dóijjos hísabe, ekka gucca beza no bidire asóle. Enke, ektir en hotá mui ezzon gin zanon de, baki hoi na aro. Maincóre hoddila gori duka diyos. Ento zindigi yián endilla. Mane, endilla zindigi yián halak on beci betor. Tor gan halak gosse na. Ho bosór óiye de, tui loi uite loi fóñti ham goijjós de, uite tiañ dawa gorór de, híyan tottí boóiyoré cáng gorí féla no foitto né. Tor gán na zindigi hálak on accíl de, tui de hálak ói giyós gó otometik. 40-50 lak Ruáingar mazé, 70 lak Ruáingaye toré zani maitto saá de óile tui de hálak ói giyós gói. Toi tui ar zonoré no hobi né, jahannomi ziín asé, ítara maincóre bóle jahannamot félai diba aiccó, dahái diba Allaré. Ó Allah, ite yó de mor moti, ó naktar dole zaiba aiccó moti, ite yó accíl, uite jonnotot zargói ya. Mane, ítara hoó de ite yó de gil mor moti, Allah taré maf gorí diyé, hono hálot ulote maf faiyé, uite goba diyé mottor, ói niyan abbar bisari za. Etalla, tui kene no zon gaicíl de? Tui hodún maincór zehen loi kélai lage. Hé? Etto E, sa, zehen loi kélai es hodde sa. 50 bosóror baade manúic ziín asé, manúic híinor uggúa háñcai faron. Mozak mozak me, manúic híinor uggúa háñcon. Uggúa fadai faron, fadai. Manúic híinottú uggúa boiyar haçon, yá uggúa híine gaa kúliyoré uggúa háñcon. Mane, 10,000 tore 20 wá indicín ekkuare funde buke magi mariyóre udda forai no fare de, ín hoi fare de, uggúa añci ani ani no fare de, uggúa añci bollai házar házar tiañ hóssa goríyore, hoto dóilla kembásidar ókkol, hoto dóilla hotá hoiya ókkol aníyore, maa bafor muúntu bidiyo ókkol aní, maa ye hono ikká saiti saiti atikká hono dilor mazé añci ani aibó né kiyá, háñci yíanor zoriya maincór gaa hálka ói zagói, mon fatol ói zagói, solafira saf ói zagói, étalla. Añí hami gorí de beçó. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Foila cúrur mazé añí Allaré razi goríballa bicí niyot gorí, bicí kucíc gorí fozoror nomaz foriballa. Tar no faile hoódde, elarom di sai, cóitane de bout bar rakí de. Yar baade kucíc gorí de, diyan maincé diyan ki gorók, maincór dil fatol ók, manúic mozat mazé tók, manúic moza moza goríyore dini hotá fúner dóre maincótte asór bicí ó. Mouloi Nur Salam sáb, engori hono wazi no, Arkanor zobinor mazé. Añárar Bula Mouloi sáb, Allah rahmot gorók, bicí wazi. Lekin Mouloi Nur Salam sáb, ettór dóñr alem, añára to hono foijjí de no, dekkí de. Ebbar dekkílam de muámikká, dala bola óilam de ebbar, Nasira Bordingot. Híba yéilla cóñçe mikká alem ói baade yó. Ettór wazor tokka kengori loi faijje, íba kissú maincóre háñcai fare de, háñcai háñcai buzái fare de, yían íbar hóbi de. Añí yían gorí de beçó, tottú yían asé né? Óile uitaré zaillaibi, noóile uitaré botkáibi, noóile uitaré botkáibi, noóile uitaré zañçi maribi. Aijja akiri furai giyé, more dóijjos, mui baade aró zon dóijjos tui. Goddar ókkol koumor bútore. Anfor mogor goddar. Anfor mogor jahel. Hara anfor, anfor hossa. Cóitanor thekadar. E Nur Fattori killa sai. Ei tare sailo tuáñra. Ei tare sailo. Dari, dari din ajib kisimor. Hoda añí hode. Dari tare ajib kisimor no, Allah ye diye de. Ziyan tui loito sai loi no faribi. Allah ye ziyán more hóbi diye, tui wallahi loito sai loi no faribi. Wazara cókol yían tui hono mikká bodi no faribi. Tor cókol dekíle Allah zane uba kengori, tor fuaindor ma kengori táikke tore dekíyore. Hotá buijjó né, tore ki sai loiye de yían añí hono hoi no fari. Tottú hono kan kiccú nai. No tor fundot, no tor mukot, no tor gaat, tor añçat, tor hotát, hono ekkán hóbi nai. Uba kengori táikke yían Allah zane de. Uba ki hame táikke, hon mojburi táikke. Yían óile buçu buçu fuain cúain biya félai de ene bo, mojburor mazé fuain failibálla, mahabbote zai no fare, noóile añí hoi no fari. Tui hoódde no, tore dariye musá en hoódde, wallahi saya. Ekkán ne? Ikká zai no bo goi. Hoçé eçé bútore zai no bo goi. Mone hoilé bútore sodor gat. Amirabad goi Satkainna. Baáror dikú ziyán asé yá, Allah Allah diye de añáre. Tottí baró alhamdulillah, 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 házar gonna behétor piyar gore more maincé. Muttaki manúic. Há. Are afsus. Hoi, hoi. Ai, ai. Toba gor Allar hañse. Tui gor. Hañse toba gor, no. Tui gor. Koumor zehen, in bidiyo, tor bidiyo in, tolla halak. Tor bidiyo in, tor zuban in, tore halak goribo zuban. Oi, oi. Zoma gori e tui. Añí uggwá dó na haçi. Há. Añár to gore Bangladecor Sitangor MP ókkole fune. Sona. Gato gom nai ne, lekkini gori abbar. Te iye manúic, iye manúcor mora আছে, aijja. Sitangor MP ókkole fune ore, Tottobade sorkare lorat de, fun firaite fon no far, hon honti daibo fon no far, itar tokorir bole Bangladecor MP ókkole fune. Itar tokorir funile, itatte ekkán dec asé de manúic, ite uggwá MP manúic Bangladecor. Sitangor MP. Sitangor MP honnúa ite hoi fare né? Sitangor MP ókkole fune buli itar tokorir. To tui yó ki hoi no zor goi né? Hore dore elai dulai. نہیں دل کے لگانا کوئی دل لگی، کوئی دل لگی۔ Ere mane hoi ere de ute dil lagi, mil lagi hoi. U hu, ku, ku, guri holla gari zor goi diri. E tor bam fatta hotá in Sitangor MP ókkole ude eriya re. To, astagfirullah. Mane, ki ham hode? Añí Bangladecor modde fonna boijjí de, tui de fonna no faras. Sasa? Tui de Russia salai de. Añí fonna boijjí de re. Ite Bangladecot fonna boijjí hode. Emotta zodi Bangladecot fonna boijjí en hode óile, کاغذ کی پھول میں خوشبو نہیں آتا, Bangladecot fonna boille ite hode niki? Tinnán sairgán Kuran ayat in yad gori raikké ite, sairgán, tokriban tinnán ya sairgán, sairgó ayat ya tinnán, in tinnán sairgó ayat yad gorí raikké, ar kagaz ke phul mein khushbu nahi aata, e yián yad gorí raikké. Tui ar e foijjonto tui honó hotár mazé foijjot diba honnúa yián hoó. Bangladecót fonná foijjé bóli. De, Mokka gilé bará bañdé de, kiyal gorá foribó. Ar házaro foijjé asé. Só sai? Ehón ziba Hefazotul Islamor zimmadar asé Sitangor. Só sai? Maulana Siddik sáb ziyó samai. Só sai? Ar foijjé. Ó. Híba zodi tor foijjé óile, óine, híba zodi tor foijjé óile, Doktor Yunus sáb, mollekka hotá ká hoi no fare. Hoó. Uba zodi Hefazot Islamor, Maulana Siddik sábor zamai, en hoiyóre zodi húnti, tal to bonor, hala to bonor, na, mou to bonor, ziyar zamai óiye dóile, to íba zodi híntu foriso diya foredde óile, ba íba Doktor Yunus sáb mollekka hotá ká hoi no fare. Tottú yián ki eto tontoni fori geli goi? Eé? Morgán eto misá hotá hoil, uán tor fuañijja hoil de yián, tottú eto hañsá hotá dil lagil de niya? Kiyá? Kudal. Kudal, kudal. Kudal hoile buijjó to? Eé. Zanile no óile? Yo. Ho. Mane, honodin añí tui daba goijjí de, daba no gorí, kiyá? Abar no óile daba hontú goríba, ar hono no óile daba hontú goríba, añí to óide daba gorí de. No óile misá hotá kán daba gorí, añí to óide daba gorí. 24 gónta Doktor Muhammod Yunus loi hotá hoi faribo de endilla manúic. Kiyá? Ítare bóle beci maincé tarif goijjé de. Rohingyar midiyare, midiya cíkai de ite bóle. Ói hoi. Elaka misá hotá hoiye. Rohingyar midiyare, há, midiya cíkai de ite bóle. Wal wa. Ite bóle beci gom manúic. Doktor Muhammod Yunus endilla beci dhoóñr dhoóñr. Ó bekuf. Yíanor motolob tui buzí no faros de, tui bekuf de. Añí zeéñtte senelor mazé hotá hoóir, Bormar DTV senelor Mok hotá, Borma hotáre ziín aníyore añí zeéñtte hoói dir, Ruáingga gúmot. Uggúa senel asé de íba honnúa hoibár né? Arbicen. Ene uddá no, Arbicen. Hotá buijjón né? Toi ene añár fóti fóti aiccé dé. Añár aga asé dé íba Arbicen. Toi endilla lappara ziín añárar dóilla oinno senel boóut kúille yá fuañijja aijja ókkole. Óine? Híinor boc ya kúille dé. Híinor foóila bídiyo saágoi aññí endilla senel añcco doccúa haçi félaiyi. Endilla senel añcco doccúa haçi félaiyi dé. Óine? Híinor boc Isab gorí sailé hoi faribo, étalla hoóidde aññí beggúnor age. Hotá buijjó né? Hotá yían hoóidde tui buzí no faros, tottú elóm yían nái de. Alem ókkole gobá diyé de étalla, étalla hotá hoibálla mouka diyé de bóle. Óile, Arkan Time. Há? Tóile Háfez Selim 2012 lóti e koumore hándi hándi hoiyé de, tuáñra maila zai. Arkan Time ot kessú hoitó mone accíl, abar 2012 giyé de. Sówa. Duniyare awaz di diyére hoiyé. Ki hoiyé? Mane, tóile tui hoçé accíli ya? Hotá yían mazótte ebbe un furai giyóre, yían ekká hoilé de Arkan tuar diya. Arkan Time, en hoiyé ansari giyói Háfez Selime 2012 lóti dham mari mari hoiyé, Arbicénor Mahammod Nuri hotá eçé no hoddá lage ya. Mahammod Nure dham mari mari hoiyé en hoddé. Hotá buzón né? 2012 June 3 tarikor baade lóti Háfez Selim eçé lagni de. Só sai? Hoçé accíli? Bangladecor mazé tui Rocca ala, Rocca ala. Ó, Rocca ala. Óiya. Tui madrasar hañsat de hono no dehós na re? Sá asé na? Há? Sá asé na? In sára doin gorí soler dóile. No dehós. Tor muk zubani in tui hoiyé dehós. Toi hoitó ki aññí yó hoi. Ere bútore Bangladecor Prime Minister Doctor Muhammad Yunus loi hotá hoibálla. Tor etto tor sáf, ekon hodún moloi, in hodún moloi, in hodún. Kene? Udiyar madrasat ki giya hode? Ataullah nak kaçibálla sergo moloi. Tóile etto tor fasek insan ókkolore Allah laanot, no? Yían bóta ki no? Tóile aññí onoráre 3 lombor part di feçai. Ibá óilo Australiyat táke Solimor Kalam, Busidongor fua. Ya itar boro farai. Solimor Kalam, ibá Busidongor fua en hoddé. Ebbere abat kubat ebba azana maillo diya. Kiya? Ibá Solimor Kalam bóle Busidongor fua. In hodún hotá. Iín hodún hotá, kiyá ibár hotá etón hoiyé de híin de gelgói de gelgói, iín ebbe misá. Kula harí kessú no sine, huniké telifón gorí engoliya, eçé fonna zaga maze oin dóijje. Fonna zaga ma bum maijje hoilé, bum maijje de, uán ekká hoitó no sar de, oine bum maijje de, náki ar kessú goijje de, ibá yián hoó de. Solimul Kalam bóle, Busidongor fua en hoódde. Keén lage ebar tuáñtti? Hondilla sine so, híbar uore hodún zargóiya. Busidongor fua hoiyé, yián de mica. Híbar uore hodún zargóiya. Gujjaiye no sine, agó no sine, mazóttu mari zargói saiyó. Ete Ingrazir mazé Daktor Muhammod Yunusore adde Mistar Trumpore, Amerikar presidentore request goredde Ataullar sáñt dibálla. Kene? Ó ubar sáñt dito hoiyé de, ibar udda adde no madde. Hár ekzonor ekkán freedom asé. Iín zoñlu, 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 zoñlu freedom no sine. Fuain aindor izzot udda bori suri háiyore zargói de. Ayatollah ma, mashallah. Fuain aindor izzot udda bori suri háiyore zargói de. Ui taré Ataullah tarif goijjé de, ar itare udda dei no faillo de. Honna, ei jahel etiya. Jahel. Solimul Kalam. Elom fori baade hodún manúic jahel boni zagói de. Ei be, tiri tar sanaya. So. Ya, ita hagi zade madu nikis maincor fua. Kene? Ite bóle nikis maincor fua, itar bafe agile endilla solim kuri, itar bafe, Solimul Kalam bafe, endilla solim 20, 50, 100, 200, 300 tore zonom diye de óibo. Mastor imma de. Hé? Hoódde nikis maincor fua hoódde. Buzza no sine de? Mor dóra dóra buzi no fare. Kiyá? Refugee line de gere tara duniyait foóñice to. Ze fottu buzi ar gere no fare. Kene? Há? Angrez ókkol buzi óile tara Australia foóñice. Tóile de ze Ataullaye Burma government or paper or mazé boyan diye, hé Ataullare ethics iri dibálla, support goríbálla, Rohingyar dase chief of army buli hoiyare, Rohingyar 90% maince tare sa buli hoiye tuko, boyan, boyan lamaiye, boyan iba añára tuailo, lekin añí no di berai, tar bana foto di berai de. Tin nombor farar maze tar foto di berai, onora tar foto an so. Eti dugo soitan. Kene? Jahel, fagal ekka soitan. Mane, soitane duniyar modde insanore kissú connection diwa. Ere bútore Arkan Salvation Army, zitu media asé, inore contact di felaiye, koum ibare halak goribálla pura toiyari gori do. Tóile ere bútore Nur Fattah gilla, Solimul Kalam, endilla aró, Australia ttu tuwa, Sobbir asé, endilla zitu asé eriya. Kiyá? Misá hotá hoi hoi ar koumore halak gori, koumor zen loi kelai, koumore tali baijje bái, koum loi, koumor muúntu hiru boni bella, faribe? No fariba? Kiyá? Ere hók hotá hoi bella manúic uwar loi rakí di belai. Oto. Ji ba, Solimullah. Sona. 2012 June 3 tarík loi. Fúinno. 1300 tokorir hoiye tuáñrare. Óiye né? 1300 tokorir mazé, hé, 20% zodi félai diya fore, 20%. 80% uore añára fulic. 80%. 20% edde 80%. 18 edde 20 zodi forok gorí no fare de manúic íbaye edún hotá hoilé háçer né. Yar baade abar 80% hoibo. 20% zodi atti goró de niyo, 80%. 80% ot giyói. 80%? Thík né? Yián tuáñra abar fúni saiyó. 18 edde 20 forok gorí no fare de, 18 edde 80 hoitó saá de eçé, 18 loi 20 loi mari diye. Yián abar zettót golotor fán laiggé, abar 18 ttí 80 giyói. 80 ttí abar 80 giyói. Hotá buzón né? E maincé zodi tuáñrare edún hotá hoó, toi hoór fúni zargói, addubari hoór hotá maa boicco larar mazé addubari gócor fúni hoó de, ime gócor fúni ri. Incállah, hók ki hók. Tóile uggwá manúic insán, misá hotá banai no hoó, ere saiyo. Nur Fattah killa misá hotá banai no hoó. Kene? Hók hotá hoiye de, hók hoiye de. Hók dahái diye de. Ze zetún ziyan hók goijje yián dahái di, zetún ziyan golot goijje yián dahái di. Otta. Tóile ere bútore Ettó to dujjal ókkol, Solimol Kalam hoó de diya. Hé? Aró beci asé baade. Ette koumor dorod loi ere hotá yó hoó, Kuranor torjoma yó goré bóle. Ette Ataullah uggwá zani, ette dar gudi ere dara foijje de ere. Itare help goríballa, itare iri diballa, Mastar Trump, Amerikar president, Daktor Muhammod Yunus, Bangladecor president, tará tin zonore sufaris gorí, Inglis hoó de, totta Inglis, óra inar kuñre do. Kene? Añár góror kuñr asé de, ine tottinor strong Inglis hoibo. Ibá Hafez Solim. Kiyá? Duniyai loi mukabela goríballa, añár fuaindóre añí ala talim diyaré ki gorí di, eri di bóle. Etto. Duniyai loi mukabela gorér. Ehón fuaindór bela di zabe ekka hom hoóidde. Hon no? Honnór mazé? Uggúa tuaiyóre loi fua no za zai. Bafor fuain bafor dóil no óile zonom hóraf. Mar fuain mar dóil no óile zonom hóraf, zonom hóraf mani zonom bodol óiye. Te ibár fuain, ibáye koumor edún laan taan gorér, ibár fuain zodi ibár dóil no óde óile fuaindor uore gorbor nái. Te ibár fua uggúa honnót? Ibáye enten goríyore eri diye hoódde ibá. Honnót? Dahá zar né? Hon koumor fílot? Honnór mazé koumolla ehór maitté? Oinno hotá félaiyéro. Hánnak, boguas. Baki bout lamba hotá óiye. Jazakallah khair. Ar no hoir, beci lamba hotá. Ettór video añí honodin no tuli. Toi, Allaye rahmot gorouk onora beggúnore. Astagfirullah rabbi min kulli, la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ehón hotá beci hoi, aran lager ekkuare. Toi, báiyain ókkol, iín endilla maincótti ibá uggúa Mogor dóil ódde, endilla Mogor dóil, Samar dóil manúic iínottí, iín dure tákon sa, dure tákon sa faille. Kiyá? Ibár loi matiyóre tuñí hoóñtte tuáñr thaim hóraf gorí félo, thaim borbad gorí félo. Te tolla eri di félo. Zeddúre zaibo zok na. Tuáñrar hámaka dhulor bari horon no táke, tuáñra gom ham goijjó de óile gom hamor notija Allaye tuáñrare dibo. Eçé no dile óçe rakí dibo hámaka. Étalla hár ottór mazé pak sak táko, Allar uore yekin rakó, Allaye sob kuc gorí fare. Aññí honó zoriya kessú no óibo, añáttu honikiye faida no faiba. Mohluke mohlukore nofa nuksan kessú di no fare. Honikiye di fare en hoódde íte Allar no mane. Íte Allar no mane. Mohluke mohluke nofa nuksan di no, ín Allar Kuranot hotá. Te tolla bekkún dua goriba, incállah. Ar dua mazé yad rakíba. Allah bekkúnore gom rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah zattú binte mone holo tattú mone, ar zonore share gori diya no. Bar hono clip tuáñra share gori no diyo. Kiyólla ín añí YouTube or mazé besi de bái. Añí ere di ferai di. Tuáñra ín tul sai tai ere morikká ano goribo. Kiyá? Morikká aibar hono zu nai. Ar ekkán freedom asé. Yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.